na sechigoso ritkoria rero nigo muraibwense arigania he timu ya AFC Leopards ase nyombene ne yoburai asayenekirie serikali yaye nigagendrote kubika ndobiri yogosira chigoso. Karibu sana mwanchu murigeria bono tugochaka no roboti rukubwatia murubiri bugosangereria ebirengererio nigo oikiranigwa asense moye bunge ya Kitutu Church South County ya Kisii bagukwana abana inchi chinga kecho nigo baruro kuboria gokwanekyo kwa magendro au ase egati yabo bagachigo chiskuru chipara kubeko kwa Manchester manegati yanda mange nonya nabo nigo bono bago kaire egati ya magendro ari agendro taguikiranigwa gwikira chinga kechiga no mujumba babwensemeyo mushimiwa Anthony Kibagendi muri Kito Frida Kirubo namange Bunenchereyemo yogoikerania obokoreri obuya emeye bunge ya Kitutu Church South County ya Kisii nigo moroberio bugosangererigwa kwebirengererio oikeranigwa bagokwana ababwatani korwa service ya NGCDF nigo baerera ekirenga kiabo korengana nemeroberio ya serikali lero twali wetara unda awards watkaneli chiko lirule se under NGCDF Act kogwete kusangereria maoni kurwa wananchi on the priority areas pataete kokonyu in our respective schools, in our chief's offices, in our police stations and the police posts. Ni haya wananchi lichi ku provide singa wananchi na ubako wa maoni any project which we implement lazima usiki authority kurwa wananchi. So that's exactly what we are doing according to the government's agenda to implement projects ya NGCDF. Asense mende nigegati yabamenyabo bagokera ogoikerania kwa magenderero anene okubekerwa gwestima amache aseboigo bagania koroserigwa chibara elio obosombi bobe bokorobigwa aende egento ndairane bya somugambi yo minto kebagendi bya ko batomagocha mumanyo bakomuto bwate egente getangani yasa tokoreie stima twanyorire bya mono buna mwateba amache buna mwatatebi twatebire bya mono according mune birangere bya serikali bire ngora chincheranchire tobwatega eyameti jete abantu kianda baitabete oyo magotokania Kibagendi ninje morore officially munekilani elda nonya nabo nigo bagokera omoroberio yo asebane kebuna chinga kichinyinge babire bakorwa ebirengereri byabo nabo igoni gegetambukero kyabere kwimukigwa no mubunge Anthony Kibagendi oikerania amagani abo nake no moroberio yo kwabantu bamiento bachira gase wodi etanyakwa ase nseme ya kyoge yabera omoroberio muya abantu bamiento babere bakorwa ebirengereri byabo naende yabera omogoko mona asengencho kirenga kitwabere tokorwa ebirengereri ebintu tokuboria iga ase wodi eto ngoja bire byekerana igo togwakera omujumbe eto Mheshimiwa Anthony Kibagendi ngambi yamono ase mereme agenda tokotokorera ase constituency Kerubo Frida Ensoko TV Toska bose mwanchumo rigereria ya BC yekegancha ya CDF sense moye bunge ya Borabu County Nyamira nigo barigandiro moyega bwokonyora ebirengererio kurwase abana inchi imeye ward yesise amoneria Nyansiongo kurengana no munyakerogo bwe ya BC ya CDF ya Borabu Dennis Rosana nigaenekire una omoyigoyo nigo gocha kubakonya abana nigo osani gocha kubakonya kumanya amangana ya abana inchi baete ribaga rya bosio hase omwaka bwechibesa wechirubere 25 nemo chiri bubere 25 igati yari abana inchi baganirie anyariko baga kuikirirwa sobwango mono nubwagachiwe chinyomba chobo chano hase chiskuru au oborendi voting wase chinseme chuna bego chisemi na mache na amaganio hari arengete ABC yekeganche kyo ya CDF sana kansoro sana ndemo chairman CDF Borabu constituency lero yalengeri tuko twarokora public participation ne linga serikali nerwete lichiko inga after miaka eyebere twande twaje twaboria abananchi nga ingina ande batagete ebintu batotebeti last time beyonce ipi twabikolire lero twanda ko confirm babiro batwabisoma beyonce bateba nga byakoliru ande bono lero ngo twabale ebinde na twajagete kurumambi n'abananchi twachieta ali esise
etokogenda ward by ward twachakirite sise ward kuru saa 4 mpaka saa 6 ande bono twachire Nyansiongo ward kuru saa 8 mpaka saa 10 abantu ba refuse amangana echi project cyabo munabatagete chikoru intwe muna CDF tali ntutogurwe miradi abananchi bagurwe miradi intwe gasi yetu no go implement bono yankuru bali miradi yabo yego chikokoru 2026 2027 budget yega etutagire tu supplement before 31st July. Jenguru Charles obule usana bagonoka senator mwekesaga secretary nati borabu branch igo I am just yondi mejiseme mono nene concern ya nene na boteto number 1 ngirani lyo mwesi migambo ya mono siga sigendere tega borabu yichiseme na inde mono na bonta goteba njengo mo secretary urujiseme tanya gosoime a intervene jiseme mostly ngon consult ya rusombolia na kijiseme jetu jigenderete at least kere skuru ne bwate project ya CDF lakini ngalero twaja public participation igentungire na somire kemo na chibesa chinyinge echire security na education one gentu na arorire ntatu recommend na nderero iringa in future nega ne iri twarangerwa bari mu bonse chi principal John CP chi constituency na ba edit teacher bonse because na bagore chibesa chinyinge tukusikabusyo nige mambiarera basae witanye 30 babwate ebyoma byokurwandira banyarako baguturubania omwiga bokwena no gwechiratiri gochasa baremi wetera somurubiri bokwena no gwechiratiri uyo ukoragwa no yokuriekerwo kyo basanete county Nyamira Jeremia Migosi asetundu bari akiendera eyo rense factory asanganye nigo bono abaremi hamo nerombe heyo banyarako bakwena kya okungusana na gwetania ensa eyamo asebona bange banyarako bagutigerwa chingoma nigo bono hegati y'abarimi abo banyareko babakomochia obotendere we factory ya Sanganye eyo abarimi abo bayemochire igoro yoboke bago obu muri Kito Steven Nyariki namange Riberera ritindia monesegi nigo yabwatanse ase tundubari ya kiendera yego toka nse factory ya Sanganye ase wodi ya Kiabonyoruwe bunge ya Borabu ya Nyamira mega yerombe yoyo kuriye kirokyo bosena to Nyamira moskechere Jeremia Migosi koreta chiratiria chiria beirega kwena nago chitundubari munenjira ya moyo kena ni ubibwe chae ase korende rombe yabasae babwate chipigipigi wetane 30 pachi chororo na guturbani omoyego yo bare kuboringa na seki moske Jeremia Migosi hakoreta chiratiri gocha setundubari eyubene akwanekere kyo bare no borobo nene nigo eseye yakorera hase abasaya batumwa banyora chingoma chinzinde kera chipigipigi chinde chanaliwa kera baremi baragire ebyara obotene bwe factory ya Sanganye hasekerie bakukageranga na bwandake batuma abasaya bugo baturubani bono rero bona batare gitabato tomeira abantu bakariko gusene chigundi yechibana cyarenga ari seito munyari bari keumbu bono rero akire kendera nakibaho cyaho abana nakura bono chigundi echo tigabatare gitana no munyakaro go bwabatare gitakani gupi ato tigatobe na Migosi bunatori rero maseneta Nyamira county na ichanire ngase itomwamwanya getinge isiko ngali safu asetundu bari yane yakendera paying center yabiro ko ichanye wakomu monekera toko ngatwa tomeruchi huni mpaka isika stopi mechaya toko boringa intumna baremi ngayo bosibore bwaitobore ntoka netyo bosibore ngara kwanyori romorai natagete nendo tokonye togendera motu bosibona ki na bubo bakoraki na bubo bagambia bana buno yeminto Migosi achirega igabye gatomire tuarete irwe era tirito gocha kopimecha ina mangana mabe bagukwanekere kioni gabaremi basabire nganere bya murembo bekwe nagoteba nga siasa teretwa ase obwoni bwechae rakia
abalimi baminto kaba macho na murayogo chaga igatwasabire egento twasabire kamo omorembe yoto mega korokeri kyo totomera chiguni buna ntwabangina ashindo tumorani yo bitendo twakiangire asare onyogo tegerera pali tumekataye maneno gototomera chiguni mpaka isika ntino morembe toka netikira monto tigachenjira gochicha amangana yoka niko saba machani ni ntutokwegori twasomberwa machani nyakobwata abana bariko lirera machani nakanu bana kwamanya gotumberu nyomba asita yochikoni bana igonto chande keti minto morochi embundo gendo batebinga migosi atenene baronge netoka no mogabana tiga minto ntubuna baremi totenene boronge eko boremi nabukende gyansi na abana nabasoma babogori chidigiri amaeri no boremi korwa habisi yoyo koriye kirokyo baseneta Nyamira muskechere mia migosi inse yomokonyo Bonves Mungare nigekerekia mochiri oboteneri bwa factory ya Sang'anyi asokorwania chiratiri itanga nintu omoshimwa migosi okoraki ototoma gocha agaiga na kerato toma gocha agaiga tatotometi totekorwane baremi iga totoma tobareterera tiri montaetera tiri ona rende kinkoborie kitokwana nera tiri nkia basaja bane barabu bika kibese kibabwente koba moira bana bene kisukuru ne kibese bakwa muraba ito bapoda poda chiguni bacha gotokora nigo botereru nigo boirana hase tundubari ya kabere yue korokwa nyankongo yue boigo ase wodi ya Kyabonyoru kero boigo baira chiratirie cyo na kwendero moroberio bwerituko asabarimi bagokere getambo kero gyo kwera tirie yo Mheshimiwa migosi nangera tiri mbaretera gaiga mutaetera tiri ento no muna bana moroje gisukuru kyaira bana batakeri kibasiki ningento kubwati bana to chande getaga kikerege bati tomoranje time gosio yaije tomorore neliso ikabone go botseni bwa factory ya Sang'anyi mbora bwatukangwana nde yonsi kubwatakana nengusana ne yo yabaritko lya lero engwana yoko na charimi gose asomo nwe kenyana nto moscha content nengwana ya nyareko bagekoreta riberari nene na okoreterwa kwiratiri hase chitundubari nemono hase nsemo ya Kyabonyoru ngo chikwene kinga abarimi bari ababere bagosiria chikiro gwetera bakarani bachikwene kiwa gocha konyora obwasi okwana nemono aso korenge cha yabo kurwase tundubari ya Kiendera yego toka asense factory ya Sang'anyi hase wodi ya Kyabonyoru hase bunge ya Borabu kingo reporter ya Nsoko TV rietera Nyariki Steven Embunde abaremi kurwa sorongo rwa gusi nigo bono bagokeire amaigerio yoboremi erio bamanya chinchara chekerero cyo gukora oboremi amo no butugi mukwanyi bo mugavana bwa county ya Kisii Elijah Obebo nigo bona ara umuroberio yo nakoboria abaremi baesoke na konyora amaigerio yo kwegenderia se oboremi bwabo bagukwana sensemo yo kwena na amaigerio yo ya ATC nigo bona babwatani aho baruro baseme gocha sabaremi nakobasaba babwate chinchara chinya chekerero soboremi hanemono endagera netugo erio kwena kyan konyora bare okwama okonene nabo igo gusiria enchara abwase bona baburigo bairo baseme obo gwikase binyoro erinde abange baikerwe na gokonya ko muri kitope twel machini namake Bunencheremo yo kwenekia abarimi me county ya Kisii konyora bara maigere jekerero enchira wa okorobarimi bwa no botugi bwe baita anigoli tsukurero mokonyi bwo mugavana bwe county ya Kisii Muskela Ijobebo ara umurobere bwo kwena na maigere sabarimi abwase byombe aho byo kwena no bokorere gucia sabarimi bomerana n'abarimi asensemo yo kwena na maigere sabarimi ya ATC eryo konyora maigere buna ba okorobarimi no botugi bwe baita ngo twaitirega iga ATC stobwate farmers field day litukolia abarimi in collaboration with the county government of Kisii na stakeholders bago usikasa mangano boremi ngo bago chicha nege tukakora kana chinga kisa matukumne program yeitere ne program ya Mheshimiwa Paul Simbarati bachicha balaninga nkiege kereke ni asa mangano boremi nkiege gegotakerwa aso boremi nkiege giachireke ni aso boremi ngikera improve boremi negente kia abantu bose mwanyi kumwenzi negente kia gocha kwali linga inki kia korekanaga na lyo komanya
ng'aki ense ekogenda nari okomanya ng'aki oboremi bokogenda na mono ng'aki okonyara komenya ase okworigeria ng'eri goetera ase oboremi okwana abariki ase ensemegio nigo Moscow bebo aboria abaremi baesokia na konyora amaigire bunayo arabakonya kwegendereria the new methods of farming ebinto nebinge nonche nalandi ebinto tare goche kolani nanyarire gaiga igono gotia abantu bete mose sibabeta Kisii county yonsi when you hear it komuneriga nae changamuka injore ngige okorekana ingi abande bagokora ingi bwente gokorekana ase oboremi bwitu bwa Kisii county ngarira barito lyonsi yanze korete mechando no obotugi bw'echiombe gose tugo nebwate new techniques na kobua mbio bibwente gosomwa nebinde birie bikoro bitigwe erinde tware new methods of farming new methods of cattle rearing new methods of keeping poultry na beyonce boigo kobwatikana no mochando bugoncherera kwelire na boigo gokore mochando bwenchara niga abaremi baborigwa gosimega chinyake chingiya chechibando chirabakonya gosiria enchare iyo abaremi bachire ase egetieke gya ATC ande twanyarire kubaorokereria iguru y'oboremi obuya iga ntunto bwate chimbegu echiabeire chiogokonya abaremi bachisimekire bachitabire chiabakonyire sana especially ase ogoseria enchara chimbegu chite chikoro ku DCalb gose DK ntobwate chimbegu aina mbalimbali kuna DK77 embegu engie kwa manemeti eniene ekobeka bibere obosio buya na ende ekia asogo samba ono amasoma ya nkokonyare sana abaremi esaure sai ntoroche bune climate ngo change kere etogosomia abaremi bakora smart agriculture asogwekonya ase emebuko yabo na goseria enchara bagigati ababwatani abo nigo baereire obuya bwokwenana amaigere yo gukora oboremi n'obotugi bwekerero eri okonyora obwaita. Hii certification ambayo tunafanya inawasaidia wakulima hata kupata mapato katika ule ukulima ambao wanafanya. Kwanza kabisa pia tunafanya mafunzo namna ambavyo ukulima bora yani Global Gap, kisha baadaye mtu anajua ama mkulima anajua kile ambacho anafanya. Hivyo basi leo tumekuja hapa kuwahamasisha wakulima na kuambia kwamba njia ambayo ni bora zaidi na mwafaka ni kulima kilimo hai. Twabwa twegeria abarimi tobatenga nkibatakero tumikiriogo nerioge riganga kya korari nyore and then kuruga gwegera torenga twamentire rigesa ase ebiage byaito nonyene ebichana bya siku hizi tonyako batoko bikonya ko batebinga ase nginjo emeremo yaburire chinseme chiga chitu chia Kenya senja abantu twabeira abange tigatonyaka batoko irana tosemani totebani ngakitokora tosoe mugondo eritunyaka batokomentari gesa nikoboneka tia baremi abo banyora amaigeri ayo bagokira bosemi obwo na kurira gochigotumeka kwigenderere nabo igogosemi abande asa mafundisa ya yoboremi arorira amang'ana amange naenda yande konyora ntamanyeti nayande twarasomi gukorwa umagega kurinde rero naenda amentire nindo chenga bono igana nyorire obomanyi obuya igoro yechimbusuro ndabe ngosimeka nana kinkorinda guchakira rira bariane karo ntarabike kemeri mugondo na kingo chaka kurirenda na marioga ya igabona abawisa batufundisire egere ebichuni biri bigosari karo kende riraba ndi kemeri ngekomera buya gosenge gochikwama buya rero nakira nanyorire gosemi obonene kurwa asa mang'ano gotugi gwechiombe nanyorira mariogo nare tubwenete gutumia anaso gosibi chiombe ayaramaya nanyorira riogo eri mokonye tuntari kunyara ko tugutumia mariogo andatari nguru. Reporter Ensoko TV kura semo ya ATC memo chibosongo nchepethuel Machin. Abakristo kurwase ekanisa ya Maria Postina Mukwerero igotoka se wodi ya Gesima bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira niko bayasokire na kurage byara abantu habo bagokwana bobe igoro yegatia barayi bari baganda guikirania amagendra se chinsemecho anemono hokoroserwa huwe para heyo babere bakorera ase egekai getambe muri Kito Sofio Igara namange. Abakristo kurwa ase kanisa ya Maria Postina Mukwerero ye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba itko ya rero nigo besokirie na koraga ebyara bantu baria bakumurama na gukwana bobe igoro yo MC yobo Kennedy Atutu Nyamino magega yo kubaroseria epara eyo babeire bakorigia asegeka egetambe bono ase tole boniga na ase para MC atoroseria eruete Gesima ekaenda bakaria Nyameta mate ekerere bakaria Nyameta ntwarere para ya sarikire MC agaitie para ya ito agatoroseria ekera atoroseria
na bande bakarua ase barua bagateba ng'a mwemusi ataroseti para iga umure togocha para lakini sauri yo gotamanya abantu twensi buna tole iga ntomanyeti ekitogwenerete gokwana nasi togwenerete kugekwana lakini ekanyarikana bateriri betebiri omwemusi ito no gocha atumurerete nonya nabo nigo bagokeire egetambukero ky'omurai bwense gochora ewodi ya Gesima bune nsemo arache gokorera amasabo egento bono kiabagokirie muno na nigo bakeire mbia ase egetambukero ekyo ase bamwariganire na goteba nigo bamuganyete ase chinguru cha igoro muno na omorayo ito nakwana ng'ango chare Gesima agagocha esauri Nyamira county ebwate outulifu omoremboro nturamurama nturakora kindi bono ntukumenya kambe akasa karuete kagocha gatatagete gutuochogani no mwemusi oito Gesima ward nero kogera omonene agokora ki agocha ntanayo nigo barure ogosaba gochia ase abarai babo gochia kobarigereria kemagenderero abo bono ase barure ogosaba gokobekerwa estima batabire bagutwara egekabono eyuera cheko bakonya kwegendereria kebiasara no nyango konya aborokigwa ase ogosomera ntoma edenge estima ni egento kiengenjo muna bana kanisa yite yerenge ni tutagete omorero abana babito mune kwaya bagoterera ndutagete omorero abana baito bagosomera ndutagete omorero ase abana baito bagocha basomera mono ese besukuru egere na intwe kenyiro gito kegare kya sosi kolikere chinse amogoita goita kenga ni ntutu tabwati omorero gaiga komenta nayo nigo basaba amabera manene muno buna abakristo ba Postina ba Maria Postina mukwerero asengana yabage gukwanwa asengenjo nigo ekoreta ugwatanana abwe ase basabire go chamo na gutwara omorembe no bwamo buna abanyagesima tari tugensi abakristo igorende abagambi baito ninu twegenete inu muregeti kiregento inu tuligirereti gakitu wabere amangana aya tigaere inchu motokorere gasi ne para yeito igo yaro seti kubuya ntuntoroji magosande nkoripoteria igetesenia keiga yensoko kuraiga ase ewodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nchenkoro kwa Sophie Oigara Togoskabasyo mwanchu murigereria abanyene chinyomba cy'oborarie nigo bono baburi gukwenekia barari nkubwatirwa bare ebima yobochenu ekero bagenderetie emiroberio yabo tambe okwo nokuburia kwarurwe nekiombe kerie gya Kenya Media Sector Working Group aseboigo bamochire gosaganwa gukwenekigwa sabarari chinga kibara semeremo yabo anenekero babwate chiroboti chukurobekana nigo boigo bamochire abanyanyimbo ase ogosinyoko ba oborendi Voisaina Murikitoli net Nyambane namange. In the recent past, journalists and media workers in the region have endured a barrage of attacks from state agents, politicians and organized gangs. This dangerous trend must stop now. Ekiombe kia bararia gia Kenya Media Sector Working Group kia gikeirie ogosaganwa no kunereriwa kwa bararia okuo kwabeire gokwenekigwa ase amatukabwangwe igachinga kibare ase meremo yabo. The media is an important player in any political process and the truth is sacred that journalists must safeguard in pursuit of their calling to serve public good. Gukwana ase omuchio Nairobi abarai bekyombekyo niko batebire abararia bari bonsi banyorete chingoma nogwa kwa chinga kibarenge asokorobekana nigo babwenete kwegwa efidia yabo chinga kichiamate chinde chikonyora obokonyobu. We have journalists and media workers who are also injured in line of duty when they are covering this protest, and therefore we are saying that these people too must be compensated and must be included in the list of those people who are going to benefit from this compensation plan by the state. We all know that that panel led by Professor Makau Mutua and Kenya National Commission on Human Rights, they have already started the process of preparing a list of the people who are going to benefit from the 10 billion shillings that have been allocated. Journalists and media workers too must also benefit from that kitty. So that is the position that we are taking today. Chinga kiechio baruro kuboria gochia asebaria barigete abararia emeremo kwenekia abararia bumba bwate chibima chobo chenu. Ensure that their employees have a basic medical insurance.
so that when they go out there to do their job and unfortunately they're involved in an accident, then they are well catered for. We do not have to engage in fundraising for media professionals who are actually employed. So we are seeking and we are appealing to media owners to ensure that they implement basic policies that safeguard the well-being of their employees. It is deeply irresponsible that media owners and newsroom managers are deploying journalists to highly volatile and traumatic assignments, such as the recent Gen Z protests, the harrowing recovery of bodies at Kware, and high-octane political rallies without any medical insurance. Equipping a reporter with merely a helmet and a bulletproof vest while denying them a health safety net is akin to signing their death sentence. We cannot advocate for press freedom while ignoring the welfare of our own. Nonye nabo baruro kuboria gochia ase abanyanyimbo kubatingeria oborendi chinga kibare ase meremo yabo. Tumeona kwamba kuna zile genge ya vijana ambao wamekuwa wakivamia wanahabari katika mikutano za kisiasa. Tunasema kwamba polisi lazima hakikisha kwamba wanahabari wanalindwa wakati wanapofanya kazi yao ili wasishambuliwe na vitu zao za kufanya kazi ama vyombo zao kufanya kazi zisiharibiwe, kwa sababu tumeona kwamba wakati hao vijana wanapovamia watu katika mikutano za kisiasa, cha kwanza huwa wanavamia wanahabari, wanavunja kamera zao na recorders zao ili waanze kuficha ukweli. Kwa hivyo tunasema kwamba hiyo lazima ikome na polisi lazima hakikisha kwamba wanahabari wako na usalama. Ekerekyo ni gobo batebirie abanyene chinyomba cyoboraria kwene kya chingaki abakori emirimo bande bakomentwa engeria nabararia nabarabon komentwa bare engeria yabo. So we are also urging the media owners to ensure that even journalists also benefit from all these things that are coming from the government, so that journalists' salaries should also go by at least 12%, so that it should not just be a selective application of justice, like I said, that some of these pronouncements are coming from the government, but the journalists are not benefiting. So the president said that the general wages, that is salaries of every worker in Kenya, should go up by 12%. So we are also expecting that the media owners and the companies where journalists are working also implement this, so that journalists also are able to benefit just like any other Kenyans. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase e kaunti ya Nairobi, erietariane Linet Nyambane. Tukoskabusyo mwancho murigeria maiga hikiama kia gisiasa gia Jubilee kogendera kuigura chiabisi chiaye ase chinsemo au imeye kaunti ya Nyamira nigo bono huyo ni posenigo umuigo yo orachie okorekana ase ensemo ya North Mugirango asumonya kerugo bwe kiame kenseme yo Isaac Atebe ainekire umuiga bwe kiame kyo nigo orachie kogendera ase chiabisi echo chirachie kuigurwa ensemo ye Kerenyo abwe ankyo ulenchire moyo gutingia obokoreri na boigo kubarenta ange usekorenta obokoreri obo ange no mwananchi obutambe igo chinkwana chigo chikwegerera echama ya Jubilee nchirutuororo hendava geniabu mbatoe amangana maya kuheteranga nagitoko kini chama yitu na hindi nagitoko bwatsio yo minto Fred Okengo Matiang'i une chairman ya North Mugirango bonko baharigania abantu ba minto mwensi balia mwanchi de Jubilee na hindi kwarigania abantu bons muike igari ya Kerenyo sichobisi chito chire na otogoje kuchiguru moyego go chaka saa 4 iguru togendera go pako engakia okwera chobisi chi nchibwate nginchu obisi ya Jubilee se sub county se constituency gochigo tokonyere ri tangani ko register abanta bange goje se party igo monyore ebintu byonse bibyo ko register abantu chi form na bintu binde bigo chuko konya abantu baito ba register ase patiye toba chi member umuyugo na inde nobe okomenta ulitua korete komubekera egutwa oyo minto Fred alia ekerenje geti nao
asogetiwe n'abagusi n'abagaka bagusi achia kuligia chikura chinsemo chonsi chia Kenya kubatebinga karibu na hindi tigatokoro umuyigo bw'omurembe echama ya Jubilee ne y'omurembe korra muri ne yeliruma ligutamburuka buya ibwato omurembe unde bwensi uraganie korente buruburu ase umuyigo uyu twamukaniri na hindi tabasa korenta kiro omonto oyo eguribaga kwana amang'ana amaya na hindi turarie omurembe ose ensi yetu ya Kenya nebunge yetu ya North Mugirango. Mancho murigari abuno wika umweri asemesa yamaya kurwa ensoko chinsa isato asobutu kobegambe yamana soko sangana intwe na bwego no gosaba kwanenga gwesemire ali ayeneki wasiri tukeriga mancho murigari muri kitugo chigosori Daniel Mwaga konginyoryenga uchakira chinsa inye chubutuko bwarero ntubwate amameranio y'umupira w'amaguru a World Cup yagendreta ase enserie ya USA, Mexico amo na Canada ase ritukorego twabwate timu ya France yare ko gwasoria ne timu ya Spain kurende timu ya Spain kayengera timu ya France chigoribera ase busa timu ya Spain kaina chireti gitiko chiko gwasoria chi finali ya Jumapili ye ikega na bwego ritukoria rero ntubwate semi final ya kabere ase timu ya Argentina irache ko gwasoria ne timu ya England erio kwenekia uyo rache kubwe gwasoria yo achikomerana ne timu ya Spain eyo tayari era sensemo ye final kurendo mwaga akomanyanga entunde yo mwerio timu ya France yanya tokoba kego ikorwa sensemo ye semi final nigo yari ngo mwaka 1986 na chinga kicho baikore tu ase semi final yo timu ya Argentina nigo yari ko gwasoria ne timu ya England semi final yende ikairire timu ya Argentina kunyara koba igekobwe semi final ichigori sato ase ibere igona ande hokoba timu ya France ya ikoretwe rituko iri igoro ase entunde ya kabere nabo igo timu ya Argentina ne chikogosori ne timu ya Bongereza rituko rya rero igo andake ukubwatia umugano uyu timu ya Argentina na bera chikoba gekonyora obubwigo tigaturaganya tuise kwenekia chinkwane chiga mwanchu murigeri atochiko kumanya semiro birite kubwate rituko ryankyo na chigosori icho kira chikoba chikoera na ningora chikomerana ne timu ya Spain ase finali itukulia Jumapili. Nchengoro kwa Clinton Ondigi asiri bagari ya Felistas Kabendi na Barnabas Sondari tuko kuganio tu Robert Kobia bigo gendra kwegokya nemero beri gendra ta sembeo yensoko TV nyasaye kawanja tumira na sembeo.